Esto es Portales del Más Allá. Hoy veremos unos vídeos a los que es difícil darles una explicación. Comencemos. Este es un TikTok en un salón. Lo que se escucha por un momento breve es muy perturbador. Pero pues tuve el error de apagar las luces, pues no se ve nada absolutamente. Entonces, no me gusta invocar ni nada, de hecho no vengo con esa intención, pero sí, pues a ver si de casualidad se llegara a ver algo por aquí. Sí me altera un poquito porque la vez pasada sí me sacó un buen susto. Sí, el día de hoy hay mucho viento. Pues como ven se azotan las ventanas, pero eso es por el viento, estoy seguro que es por el viento. Ay, cabrón. Sube el volumen y trata de ponerte en los zapatos de esta persona. ¿Y tú qué habrías hecho? En este último corto, no veremos pero sí escucharemos algo que algunos dirían que son brujas. No, cuidado.